Practice your English at the zoo. Kawm hais lus Askiv hauv vaj tsiaj. Dad, can you take me to the zoo? Sure. What animal do you want to see? I want to see camels and tigers. Cov lus sib tham no tshwm sim nyob rau hauv lub vaj tsiaj na. Tus me nyuam tub nug nws txiv tias, Txiv, kuv xav mus tom vaj tsiaj. Dad, koj puas kam coj kuv mus tom vaj tsiaj? Can you take me to the zoo? Nws thiaj teb tias, Sure. Leej txiv teb tias, Ok, los yog tias tau mas. What animal do you want to see? Koj xav mus saib tus tsiaj dab tsi? Nws thiaj tias, I want to see camels and tigers. Kuv xav mus saib tus uj thiab tus tsov. Sib ntsib dua.